السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Lero ndifandi kambe kani yokuza ya azimai zimene amavara Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wakufotokoza kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam anati magulu awiri akumoto omwe sindinawaone pakadali pano, anthu okhala ndi zimba zonga michira ya ng'ombe zomwe amamenya nazo anthu, komanso azimayi ovala koma atavula, opendeka ndi opendeketsa, mitu yawo yomaoneka ngati linunda lopindika la ngamira. Oterewa sadzalowa ku janna, komanso fungo lake la janna sadzalinunkha ngakhale kuti fungo lake likumamveka patunda wa utali zedi. Imene ndi hadithi imene ikwezeka mu Sahih Muslim. Ndiye pomasula nkhani imeneyo Imam Nawawi rahmatullah alayhi anati mawu oti ovala koma atavula akutanthauza kuti amavundukula gawo lina la thupi lawo pofuna kuonetsa kukongola kwawo. Oterewa amakhala kuti avula ngakhale amaoneka ngati avala. Chimodzimodzinso azimayi omwe amavala zovala zopyapyala zomwe zimaonetsa zamkati, zoona zake zakuti nawonso amakhala ali mbulanda. Tsono mawu onena kuti opendeka ndi opendeketsa akutanthauza kuti mitima yawo ndi yopendeka, sitsatira malamulo a Allah monga kusunga maliseche ndi zina zotero, komanso ndi yopendeketsa ena powaphunzitsa makhalidwe awo osayenerawa. Tanthauzo lina ndi lakuti ozigwedeza akamayenda, komanso achimasomaso opendekera kwa amuna, ndiso oyambitsa kuti amuna apendekere kwa iwo kamba ka makhalidwe awo. Tsono mawu oti mitu yawo yomaoneka ngati linunda lopindika la ngamira akutanthauza kuti iwowa amamanga mipango ndi kukulunga kwambiri mitu yawo paka kumaoneka ngati malinunda a ngamira, kapenanso kuti amakhala owayang'anitsitsa amuna ndipo satsitsa maso awo pa amuna. Nde nkhani imeneyo tikuona kuti masiku ano azimayi ambiri athu achisilamu akumavala mmene hadithi ikutidziwitsa. Tikumaona ambiri afuna avale hijabu, koma hijabu si eka kuvala kansalu pamutu eka ayi. Mavalidwe athu asakhale othina, zisaoneke zamkati. Masiku ano anthu akuvala za chisilamu, maabaya aja, madresa antali aja, koma zikukhala zothina pakana zamkati zikuoneka. Ndi imeneyo ndingati sunavale. Ndiponso ena maife tatenga mavalidwe amakafiri kuti tikumavala majinzi ndi matopu othina majinzi. Zimayi akavala jeans zimaoneka zonse. Nde ena akuvala kuti mikono otsegula. Hadithi inakana zimenezo. Ifeyo tikavala zothina zoyipa ngati zimenezo, nde ndimakhala kuti amuna atione. Nde ifeyo tikhala womthandiza satana kuti tiyipise maganizo wa mwamuna uja kuti iyeyo atiyangane. Nde satana amalowa pamenepo kuti pakana iyeyo ayamba kukufunani akuganizirani zoyipa. Ndipo ifeyo azibambo tisalole
kuti azikazi athu ana athu amene atsikana akura avale menemo. Ngati ifeyo tikupanga zimenezo, ndi hadithi kuti ife tilibe ghira, ifeyo tikulephera. Ndikuvomera bwanji kuti azimayi athu atsikana athu aende choncho kunja, kuti azibambo ena ndi anyamata ena awaone choncho, awatsirire kuti uyu ndi wokongola, ndimfune. Akhale iwowo atsikana athu ndi azimayi athu kuti akuthandiza sheitani. Iyayi, tiyeni tione kuti ifeyo tilimbikire, tisinthe mavalidwe athu, tisangalatse Allah subhanahu wa ta'ala, ndivale mwini Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atifotokoza kuti tivale zomasuka, tizizitsekera bwinobwino, kuti tisakhale umvi limodzi la shaitan. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.